Wsos dwytha, mond un stori fawr oedd yn y newyddion. Nes i'n blaen i un o de. Mae'n gen newyddion da wedi fe. Mae music mor serious efo bob rhaglen news. So dyma fatha dramatic, a ti'n gwybod fatha... Mae newyddion yn serious. Helo, nos o dda i chi. Fi'n ffrindiau gyda fe ar Facebook. Dim Rishi Sunak. Na, dim Rishi Sunak. Felly mae gan y Deyrnas Unedig Brif Weinidog newydd. Place our bets. Bydde ti'n meddwl ta'n manager Premier League yw e? Yn ei ddatganiad cyntaf yn y swydd, dywedodd Rishi Sunak fod Prydain yn wynebu argyfwng economaidd. Mae o'n fwy cyfeithog na'r brenin. So dwi'n mynd i ddeall bobl fatha ni na di. A'i fod wedi ddewis fel arweinydd i drwsio camgymeriadau Liz Truss. O, di ar o hynna'n bach yn... Dweud? Oedd bod yn wrong, dweud. Nawr ar ôl ymweld â'r brenin y bore yma, mae wedi bod yn brysur yn ail drefnu gabinet. Yr whole thing gyda'r cabinets. Pam os rhaid i'n like... Beth yw'n bod? Fi ddim yn gwybod ble mae hwn yn mynd, ond fi'n dychmygu. IKEA, Ie, like IKEA cabinet. Pam maen nhw'n sort nhw as, like? Wel, maen nhw'n symud mas, maen nhw'n gwybod maen nhw'n popeth mas o'r cabinet. Oh, right. Our country continues to battle through a storm. I'm a fighter, I'm not a quitter. 2 minutes later. Tra! Dwi'n mynd dwan, diolch yn fawr am popeth, iawn? Taxi for Liz! Because mae'n ddynas, ia, dwi'n meddwl bod hi wedi cael ei dim camdrin, ond... Na, hynna, hi. 3 wsos. Na, nath hi crasio'r economi. Dath y ffarwel ola ar gyfnod byra unrhyw brif weinidog yn Rhif 10. Oedd hi mewn am 4 dydd. Pwy arall oedd mewn am 4 dydd, high profile job? O, fi'n gwybod. Fi'n gwybod. Lisa. Go on, ti oedd y law lan gyda. Brian Clough. O, yn... Leeds United. Leeds United. Nes i ddarllen bod oedd Anne Widdecombe yn Strictly Come Dancing yn hirach na beth hon yn Prime Minister. Seriously. Dwi'n flin hefo'i na hi oedd yr person ola ddari'r frenhines weld cyn i farw. A phreswylydd nesa stryd enwoca Pryden o gael seil bendith y brenin a'r fi'n symud mewn. Ond yn gyntaf, gair am y cyn brif weinidog. I want to pay tribute to my predecessor, Liz Truss. She was not wrong to want to improve growth in this country. She was wrong. Ta ti di bod ddigon balch i weld Boris yn ôl? Fyse, oedd e'n Boris yn iawn. Dywan helpo ni. But some mistakes were made. Understatement of the century. And I have been elected as leader of my party and your Prime Minister, in part, to fix them. Ti'n meddwl bod yn olygus? Ydw fi'n bod beth, sori? Ti'n meddwl bod yn olygus? O, na. Na. Mae fel carasel ydw e. Un clown arall y do mewn ar ôl un arall. Ymlaen felly i'r ail adeiladu. O, con nhw'n dod. Y cabinet newydd yn cael i benodi. Mae fel rhywbeth fel mas o crafts ydw e. A neges o Gymru gan Mark Drakeford i'r prif weinidog newydd heddi. You can be sure that I will want to have a constructive relationship with the new Prime Minister. O, nes i weld fideo, y clip yna fo ar social media, ac oedd yn gweiddi coci dempan yn y Tories, a hynny dda. Mae o just fatha pantomime. I'll try my best not to lose my temper this time. Galwad am gydweithio o Gaerdydd felly, ond a thoriadau gwariant cyhoeddus ar y gorwel, mae sgyrsiau anodd i ddod. Dwi'm yn gwybod be feddwl dim mynd. Dwi'm yn gwybod. Let's just hope and pray.